Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-akini n wass n lexmis, 2 n yunyu 2022, attan d 9, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken nwulef, akken ad d-nawi isallen ineggura i d-nḥawec i wass-akini, ihi, n wass n lexmis. Mebla ccek, ad d-nebdu kra isallen yeɛnan timlilit i d-itteddun gar la JSK akked CSC, donc CS Constantine, ara d-yilin ass lḥedd, 5 yunyu 2022, ɣef 7 n tmeddit, dakini deg unnar umenzu n nuvember, d timlilit taneggarut i mahat ara nwali, bien sûr, ncallah, aseggas-akini, d la saison-akini, axaṭer d timlilit tis 33 n tilɣuɣa, umbeɛd tis 34 ad teḍru di Lparadu, donc, i mahat ad yexwu lɣaci n yimferǧen, imsebɣiyen n la JSK ad rzun s waṭas ɣer unnar umenzu n nuvember, mebla ccek ad xwun, xaṭer akka wen-nniɣ, d ass aneggaru tilɣuɣa dakini, mazal d ass aneggaru complètement wis 34 ad d-yili di Ddar Lbayḍa, normalement gar la JSK akked Paradou. Ihi, timlilit-akini, ɛla ḥsab ayen d-yewwi le site n la FAF, yenna-d belli la commission spécialisée txebber-d belli tɛeyyen-d neɣ tefka-d ismawen n wid, imferragen neɣ les arbitres ara yesselḥun timlilit-akini. Wikini d Benjahan, Belarusi, Hellal akked Merrakci. Voilà, d yiwet n temlilit akka wen-nniɣ ara d-yilin ass lḥedd gar temliliyin nniḍen, ma tebɣam, donc, voilà, le détail, akka t-id-texdem la JSK, nerna-yas kan ismawen les arbitres dihina. Donc, deg unnar umenzu n nuvember ɣef 7 n tmeddit, les arbitres Benjahan, Belarusi, Hellal akked Merrakci. Ad nernu kan ad d-nini, ass wis 23 akini, akka d-tettwalim dakini, lmezwir azekka ad d-ilint kra n temliliyin, rebɛa temliliyin azekka, CRB akked Magra, Rulizan akked Larba, Celɣum Lɛid akked Paradou, l'USMA akked l'Olympique n Lemdeyya, akka d-tettwalim dihina. Ass lḥedd ara d-tili temlilit n la JSK, gar temliliyin nniḍen, la JS Saoura akked Nnad, Lmuludya Wehran akked Lwidad n Tlemsan, l'US Biskra akked Sṭif, Cclef akked Lmuludya n Lezzayer. Mebla ccek, la JSK, nezmer ad t-id-nini akka, mebla ccek, la JSK, normalement, ad terbeḥ timlilit-akini akked, amek i s-qqaren, CSC. Bien sûr, ma terbeḥ-itt, dayen teḍmen amkan-is bac ad d-ikki di la Ligue des Champions africains. Lweqt ideg tura tirebbuyaɛ nniḍen, xaṭer CRB tewwi championnat, donc ad d-ilki nettat akked la JSK di la Ligue des Champions africaine. Ad ilint snat trebbuyaɛ nniḍen n tmurt n Lezzayer ara d-yekkin di la Coupe de la CAF, anta tikini, ɣef tikini ara yeḥmu useqqi ussan-akini, les matchs-agi ineggura, anta ara d-yufraren di trebbuyaɛ-akini, akka d-tettwalim dakini le classement, imi ara nwali le classement, yezmer lḥal la JS Saoura, yezmer lḥal imahat d l'USMA, imahat d Paradou, imahat d CSC, ṣubb akini, ama d Sṭif, surtout Sṭif yesɛan timliliyin n leɛḍil. Timliliyin n leɛḍil i tesɛa Sṭif, nettat akked Lparadu, ass n 8 juin, akked iɣenni, tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil ass n 14 juin. Donc tesɛa setta tneqqiḍin i tezmer ad tent-id-tawi Sṭif. Donc, setta tneqqiḍin. Ma tewwi-d déjà les matchs en retard akini Sṭif, ad tali ɣer wemkan wis sebɛa. Wis sebɛa neɣ wis xemsa. Mi ara d-tali, ama d amkan wis setta neɣ d wis xemsa, s 50 tneqqiḍin, xaṭer tiyiḍ akk sɛant 49 d akessar. CS Constantine, Muludya n Lezzayer, Cclef. Donc, ma terbeḥ timliliyin-agi n leɛḍil Sṭif, déjà ad d-tali ɣer wemkan wis xemsa, nettat akked Paradou. Umbeɛd, tesɛa timliliyin, Sṭif tesɛa timliliyin tineggura ara turar, nettat akked Biskra, ad turar dɣa azekka neɣ ass n lḥedd, ass n lḥedd ara turar di Biskra, lmatch-agi ad yeɛreḍ mliḥ i Sṭif. Umbeɛd tesɛa timlilit taneggarut di Sṭif, nettat akked l'USMA, ass wis 34. Donc, ma terbeḥ akk timliliyin akini, Sṭif ad tili gar tid ara yilin deg umkan wis rebɛa, wis tlata neɣ wis rebɛa ad d-ikki di la Coupe de la CAF. Ma la JS Saoura, nettat diɣenni ilaq ad terbeḥ timliliyin-ines ma tebɣa ad teḍmen amkan wis tlata neɣ wis rebɛa. D ayf i wen-nniɣ ad yeḥmu useqqi, ula d l'USMA, nettat d Sṭif, ad myuṭṭafent deg wass aneggaru. Donc, ad teṣɛeb vraiment temlilit ɣef timliliyin-agi tineggura, ad ṣeɛbent ɣef Sṭif akked la JS Saoura surtout akked l'USMA. D tikini ara ileɛben pratiquement la coupe, ad leɛbent ɣef imekwan amenzu d wis, surfet-iyi, imekwan wis tlata d wis rebɛa ara sent-isemḥen bac ad ikkint di la Coupe de la CAF. Voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef wayakini. Donc, ma d tirebbuyaɛ nniḍen, bien sûr, nwala Lmuludya Wehran tessaweḍ tejbed iman-is di lḥala n diri niqal, imi terbeḥ zdat la JS Saoura, sin yiswiyen ɣer yiwen, akken teẓram iḍelli. D acu kan, l'arbitre ur s-yeǧǧi walu i Lmuludya Wehran. Xas akken terbeḥ Lmuludya Wehran, aṭas n les avertissements yefka i yimyuraren n Wehran, ɛla ḥsab la commission de discipline d-yessufɣen ass-akini ulɣu-ines, imi twala ɣef le match akini. Donc, tefka l'avertissement i yimyuraren Cadli, Cawṭi, terna diɣen un match de suspension i Legraɛ, Neɛmani, tefka-yas diɣen un match de suspension, u ad xellṣen 30 000 leɣrama neɣ 30 melyan. Gennina diɣen tefka-yas un avertissement, ula d le coach n Lmuludya Wehran tefka-yas un match de suspension u 30 000 dinar, amek i s-qqaren, lxeṭṭiya. Lmuludya Wehran, en tant que club, tɛuqeb-itt diɣenni pour mauvaise organisation, ad txelleṣ 50 000 n dinar, neɣ 50 melyan, u tɛuqeb-itt diɣenni s 40 000 n dinar pour conduite incorrecte, ur ttafihim ara d acu-tt, mi txeddem-itt-id akka twulef, txeddem-itt-id la commission de discipline. La commission de discipline i yefkan les avertissements, donc, i yexdem l'arbitre i Bouchiba akked Xellif, terbaɛt n la JS Saoura. Ma d CRB i irebḥen sin iswiyen ɣer ulac zdat l'US Biskra, i temlilit leɛḍil i iɛeddan. Donc, tettwaxeṭṭa CRB s 30 000 n dinar ɛla ǧal les fumigènes i sxedmen les supporters ines, ɣef wayakini d lɛali les supporters n la JSK ad xḍun i les fumigènes bac akken ur d-ttawin ara lxeṭiyat i terbaɛt-nsen. Smektiɣ kan iḍelli, donc, llan-d les matchs en retard. Lmuludya Wehran terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1 zdat n la JS Ṣawra. Ma d CSC terbeḥ zdat n Sṭif, 1 yiswi ɣer ulac, d ayen isehlen tilufa i la JSK. Ass-akini, di tɣamsa, wwin-d ladɣa iɣmisen n wadal, donc la presse sportive, wwin-d awal ɣef la JSK akked wayen nniḍen, bien sûr. Nniɣ-as kan ad wen-id-sekneɣ kan l'essentiel n wayen i d-wwin. Tamezwarut, akka d-tettwalim dakini, Le Buteur yewwi-d anda Ben Yusef akked Cetti intéressent les dirigeants n la JSK, ɛla ḥsab akka t-id-yewwi Le Buteur dakini. D acu kan, akken wen-t-id-wwiɣ iḍelli, yiwen l'entretien yexdem Yazid Yarican akk d uɣmis Compétition, yenna-d belli ayen yeɛnan tamezwarut Ben Yusef, yenna-d ilaq, mačči deg ufus-is kan i tella temsalt, alamma nnejmaɛen ɣef temsalt, ma yella d-yuɣal neɣ ala, xas akkenni yenna-d, ikontakti-t-id Ben Yusef, u yebɣa ad d-yuɣal ɣer la JSK. Ma d Cetti, Cetti, ɛla ḥsab Yazid Yarican, i l'entretien-agi wen-id-wwiɣ iḍelli, i d-yewwi uɣmis n Compétition, i wen-id-wwiɣ awal iḍelli, yenna-d Cetti yesɛa un contrat d terbaɛt-is di Tunes, donc ad yeɣlay la lettre de libération-ines 1 million n l'euro, wara yefken 1 million n l'euro i lweqt-akini anda tella-d cceḥḥa cwiya, xuṣṣen yidrimen, xuṣṣen leflus. Xuṣṣen leflus. Donc, yenna-d Yazid Yarican belli ulac un club algérien yezmer ad ixelleṣ une lettre de libération am tikini, xas akkenni yenna-d ad nwali ar zdat, ça dépend l'évolution, imi tarbaɛt-is ad s-id-tserreḥ avec un prix moins, ma ad teqbel la JSK, ma tesɛu diɣenni tadrimt i s ara txelleṣ, ma yella ara txelleṣ la libération, bla tura acḥal ara yettaɣ i la JSK, acḥal ara tesbedd, mazal ar d-yaweḍ ass-nni, nnan-as anef-as xellih Yazid, nsemmi-h Buzid, neɣ anef-as ad d-ilal, ad s-nsemmi Buhlal, akka i qqaren s teqbaylit. Asmi ara d-ilal, ad s-nsemmi Buhlal. Donc, voilà d acu i d-wwin. Wwin diɣenni ass-akini di Le Buteur, wwin-d ɣef Buɛaliya. Buɛaliya yuɣalen ɣer les entraînements, anda i d-yenna nekkini ad wejdeɣ uqbel ara nebdu la préparation, l'intersaison akini, donc ad d-yekki di le stage i d-iteddun n la JSK. Ɛla ḥsab akka i t-id-yenna, nniɣ-awen di Le Buteur, tzemrem ad terzum Le Buteur, ad tafem le PDF dinna. Donc, normalement, Buɛaliya ad d-yuɣal, très bon joueur, nettmenni-as ad d-yuɣal s lɛejlan. Malheureusement, yeḍra-yas-id l'accident-nni i t-ibeɛden acḥal n wagguren tura. Neḍmeɛ ad d-yuɣal ɣer la forme-ines akken iwata. Di Compétition, wwin-d awal ɣef Buxencuc. Buxencuc yeffɣen, akken teẓram, tikkelt iɛeddan, yeffeɣ blessé. Deg imir ur neẓri ara amek lḥala-ines. Ɛla ḥsab l'article-agi d-wwin di Compétition, nnan-d Buxencuc, normalement, il sera d'attaque face au CSC. Lmeɛna-s ad yurar contre CSC, surtout anda Buxencuc yeqqel c'est un attaquant, yettawi-d iswiyen, d ayen yessefraḥen s waṭas. Ɛla ḥsab awal akka d-xedmen dakini di Compétition, nnan-ak swayeḥ, yessenqes cwiya i la charge de travail bac ad steɛfun cwiya les joueurs uqbel le match akini i d-iteddun. Donc, voilà d acu i d-yewwi Compétition, l'essentiel. Umbeɛd, wwin diɣenni ɣef le recrutement, la direction, ɛla ḥsab Compétition, texdem ahil-ines, donc il a arrêté son plan de recrutement, deux latéraux, deux arrières latéraux, deux milieux et deux ou trois attaquants ara d-recruter la JSK. Wwin-d awal ɣer Friwi, Friwi ad yili dayen ad iruḥ di Lmuludya n Lezzayer. C'est un très bon attaquant. Ur neẓri ara imi ahat ad d-iruḥ ɣer la JSK. Heddren aṭas n wid iheddren, qqaren-ak d lɛali amer ad d-iruḥ Friwi ɣer la JSK. Meɛna, pour le moment, ulac kac ḥaǧa officielle de palpable i d-iqqaren belli effectivement ad d-iruḥ. Donc, d aya kan i nezmer ad t-id-nini dans l'immédiat. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, d acu nniḍen, d acu nniḍen, imi ahat ad nuɣal kan ar kra isallen iqdimen. Tamezwarut, la Coupe arabe ur tettili ara, ɣef wayakini amdegger tura tazzla wara yeṭṭfen amkan la Coupe de la CAF. Sin imekwan kan i yesɛan bac pour la participation. Donc, imi ulac la Coupe arabe, ḥaca, ala, neɣ nekkni neqqar ḥaca, ala la Coupe de la CAF akked la Ligue des Champions. Donc, ad myewwatent trebbuyaɛ bac ad ṭṭfent amkan wis tlata d wis rebɛa bac ad d-ikkint di la Coupe de la CAF. Qbel kan ad fakeɣ ɣef la JSK, imi ahat ad d-nawi, ad d-smektiɣ kan yiwen, wwiɣ-d hedreɣ-d fell-as abrid iɛeddan, d lɛali ad d-nɛiwed fell-as. C'est l'Amicale Internationale des supporters de la JSK, yebɣan ad texdem yiwet n tfaska, tsemma-yas la JSK de Meɛtub. Tger-d tiɣri di la page Facebook-ines bac akkenni wid yebɣan ad tt-ɛiwnen ad texdem tafaska-yakini, ur d-nnan ara anda ara tt-texdem, bla ccek di lɣerba, di Fransa neɣ di Lkanada, anda ad tejmeɛ les souvenirs, les photos, les documents, ayen yeɛnan akkit le thème-akini, la JSK de Meɛtub. Meɛtub JSK, akken teẓram, voilà. Donc, ḍleb-d wid izemren ad tt-ɛiwnen, ad ttaṣlen yid-s, u ad ceyyɛen les documents-akini, neɣ ad ttaṣlen yid-s qbel, ad msefhamen yid-sen, ar contact@amijsk.com, contact@amijsk.com. Nnan-d belli wid ara sen-id-ifken les documents bac ad xedmen tafaska-yakini, melmi tfuk tfaska, ad sen-id-rren les documents-yakini, am wakken, donc, d areṭṭal ara d-yili. Voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Tura ad nuɣal imi ahat awal ɣef terbaɛt taɣelnawt ara yuraren, bien sûr, ad turar ussan-akini, le 4 akini, le 4 juin, ad turar deg unnar n 5 juillet, nettat, donc, voilà, surfet-iyi, surfet-iyi kan ad qeɛdeɣ akkit lekwaɣeḍ-akini, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Qqimet-d yid-i. Voilà, awen-d-ssekneɣ kan le programme-akini i d-texdem la CAF, les éliminatoires, la Coupe de la CAF, la CAN, la Coupe de la CAN, ara d-yilin di la Côte d'Ivoire, d waki d le programme ara d-yilin aseggas-a d qabel. Ilmend n waya, donc, ad d-tili temlilit gar terbaɛt taɣelnawt n Belmadi akked terbaɛt, donc, tmurt n Lezzayer akked terbaɛt n l'Ouganda. Voilà, umbeɛd ad terzu terbaɛt taɣelnawt ɣer la Tanzanie, donc ass n 8 yunyu akini, donc mbeɛd ayen d-yeḍran i terbaɛt taɣelnawt i yeliminin di le match barrage, nettat akked Lkamerun ass n 29 yebrir, ma ur ɣliṭeɣ ara, iɛeddan. Donc, voilà, tura ad d-tbin, est-ce que teqqel-d, yekkes akkit tiyita-nni taqesḥant i tečča, am nettat, am yimyuraren, am Belmadi, est-ce que ḥlan i tiyita-nni, anda Belmadi surtout yakuzi aṭas amfarag Gassama, aṭas diɣen i wid iqeblen ayen i d-yenna. Donc, voilà, est-ce que ḥlan? D acu kan, mi ara nwali amek la conférence de presse iɛeddan, am wakken ulac d acu ibeddlen, ulac d acu ibeddlen, xaṭer Belmadi dima yesɛa lɛalaqat n diri akked yineɣmasen. C'est malheureux, c'est malheureux, mais nebɣa kan ula d nekkni, llan wid i ɣ-yettkritikun, ttkritikun ineɣmasen. Ineɣmasen, c'est pas pour faire plaisir, ttawin isallen, ttanalizin, ttaken-d objectivement, ttbegginen-d, ttwellihen-d, grosso modo, hein, yella wanda ɣelṭen, bien sûr, mais ur ilaq ara yiwen ad yeccakat deg-sen belli ur xeddmen ara lxedma-nsen s wul, neɣ ur ḥemmlen ara tarbaɛt taɣelnawt, akken t-id-yenna Belmadi i kra n les journalistes. Yeɣli-d, yeɛni, i tikkelt nniḍen am netta am Maǧer uqbel, yeɣli-d ɣef yiwen n uneɣmas, Mass Ǧebur, yewwet-d deg-s diɣenni ɣef lxedma-ines. Ǧebur ixeddem lxedma-s, bien sûr, i la chaîne 3, yeqqar-d d acu iwala. Normalement, mi ara ipozi yiwen une question, yiwen ad yexdem une conférence de presse, mačči à la commande les questions, ad ipozi les questions, tebɣiḍ ad tǧawbeḍ, tǧawbeḍ, ur tebɣiḍ ara ad tǧawbeḍ, ad tettwasǧel fell-ak belli tessusmeḍ, teffreḍ kac ḥaǧa, neɣ tettwaṭṭfeḍ. C'est comme ça, il faut pas, ulac akellex i temsalt am tikini. Voilà. Ttwaliɣ dihina le Top Chap, llan wid i d-yewwin awal, wala Tagragra, lɛeslama-k, Asil, tamurt-iw ɛzizen, Salim Milas, yenna-d imukan mačči imekwan. Nekkni neqqar imekwan. Kul yiwen taqbaylit-is. Muḥend, azul, azul, lɛeslama-k, Qasi Qasi, azul, lɛeslama-k ula d keččini. Voilà, imekwan, imukan, imukan, imekwan, nekkni neqqar imekwan. Nekkni, asmi d-nekker, imi ad ɣelbeɣ-k i leɛmer, ssneɣ taqbaylit uqbel-ik. Ssneɣ taqbaylit uqbel-ik, donc, ssneɣ, amek i s-qqaren, nekkni neqqar imekwan. Voilà. Donc, d waki kan i wen-id-wwiɣ ass-akini, a wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-iqqimen yid-neɣ, a wen-iniɣ qqimet-d yid-neɣ azekka, ma yella kra, bien sûr, ad d-nuɣal ɣur-s, ad d-nawi fell-as. Kul ma yella kra d ajdid, xas ulamma ciṭuḥ, ad neqqim, ma iɛǧeb-as, symboliquement akka yid-wen, ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.